Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Зеленчук станцияда колледжни законну, джорукъну сакълауда окъугъан студентлени МВД-ни ара музейине келип къарагъандыла. Украинада бара тургъан спецоперацияны аскерчилерине 23 февраль байрамгъа аталып, сабий садладан гуманитар болушлукъ джиберилгенди. Мара аягъында орналгъан школда окъугъан сохталагъа лётчик джаш, Россияны джигити Боташеваны Къанаматны партасын ачдыла. Черкесск шахарда Къарачай-Черкесияны МВД-сини ара музейи барды. Бу кюнледе бери Зеленчукде юристлерин хазырлагъан колледжни студентлери келип, тюрлю-тюрлю экспонатлагъа къарап, законну, джорукъну сакълагъан органланы къуралгъанларындан башлап, бюгюнлюкде этген ишлерине дери билип кетгендиле. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Джаш тёлюге окъуп терен билим алыуда, миллетибизни, республиканы тарихин сакълауда музейлени уллу магъаналары барды. Артыкъ да бек МВД къуллукъну къуралгъан кюнден башлап бюгюннге дери бу музейде экспонатлары салынып турады. Патчахлыкъны кёзюуюнде, андан бери къарай совет власть къуралгъаны бла бирге граждан къазауатха, Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде джигитлик этип, Ёзденлени Дюгербий бла Меркуров Иван алтын джулдузлагъа ие болгъандыла. Хар къуру да быллай экскурсияланы къурауда кесини уллу юлюшюн къошады Зеленчукдеги МВД-ны эмда МОП полицияны ветеранларыны советини тамадасы Батчаланы Билалны джашы Мухатна. Бюгюн да джаш адамланы ол къурап келгенди бери экскурсиягъа. Эм биринчи борчларыбызны бири, ма бу ёсюп келген тёлюню военно-патриотический воспитание, унутулмасын зат деп этилген ма бу музей, чтобы ёсюп келген тёлю кесини республикасыны, ну, къайдам, къралыбызны историясын билирге керекди. Именно МВД-ны юсюнден. Зеленчук станцияда Москвадагъы социал университетни колледжинде 300-ден аслам джаш адам окъуп, джашауда кеслерине керекли усталыкъланы аладыла. Артыкъ да бек кёбюсю уа юристликге, законну, джорукъну сакълауда керекли усталыкъланы аладыла. Аланы устазлары да Къушетерляны Диана. Ма бюгюн келгенибизге да бек къууанып турала, бек кёп зат билгенле. Бек сау болугъуз. Окъусала, билселе, бюгюн да, например, талай бир затны ангылатханла сабийлеге, аны билип турсала, сора джашаулары да алай боллукъду, иги боллукъду. Бери МВД-ны музейине келген джашла бла къызла да кеслерини кёллерине келгенин айтдыла. Законну, джорукъну сакълаучулабыз. Бек джаратханбыз, кёп зат кёргюзтгенле, полицейскийлени формаларын, кийимлерин кёргюзтгенле. Бек ариу, кёп экспонат барды. Кёп джангы зат билдик, ангыладыкъ, кёп джангы хапар эшитдик. Музейни ичинде алгъын джыллада милициягъа транспортха берилген юч чархлы «Урал» мотоцикл да салыныпды. Алай а алгъын заманлада милицияны аллай техникасы кёплеге джетишмей эди. Аны себепли атла бла да, неда кёп кере джаяу джюрюп тургъандыла милицияны къуллукъчулары. Цоцаланы Ахмат, Архелян Михак, «Джангылыкъла». Украинада спецоперациягъа къошулгъан джашлагъа бизни республиканы кёп джеринден джыйылып, «Зов Родины» деген джюрюшдегиле аскерчилеге керек затланы ашырадыла. Черкесск шахарны 5-чи номерли «Орешек» атлы сабий садында да ол ишге тири къошуладыла. Толуракъ хапар Джанкёзланы Медина айтады. «Орешек» атлы 5-чи номерли сабий сад биринчи кере ашырмайды СВО-гъа гуманитар болушлукъну. Ма бу джолда эр кишилени байрамлары 23 февральгъа атап, талай зат джыйылгъанды. Былайда ишлегенле, сабийлени ана-аталары да ангылайдыла джашлагъа ала ийген затланы бек керекли болгъанларын. Хаманда да урушда, бизни джуртубуз ючюн уруш этген джашлагъа болушлукъ этерге кюрешебиз. Мындан алгъа да, сууукъла тюшгенлеринде, джылы чындайла, свитерле, кёлекле, джастыкъла, джууургъанла ийген эдик. Ама бусагъатда да ашарыкъ затланы джыяргъа кюрешгенбиз. Сабийлени ата-аналары, кесибизни садикде ишчилерибизни болушлугъу бла джыйгъанбыз ма бу ашарыкъ затын да урушда кюрешген джашларыбызгъа. Бу джумушну магъанасы уллу болгъанын ангылаб, сабийле да, сабий садда ишлегенле, аланы ана-аталары да бу ишге тири къошуладыла. Токъчукъланы Белла специальный операцияда джашларыбызгъа назму да айтыб, дженгил джуртларына къайтырларын излегенин билдирди. Биз солдатлагъа саугъала джыйгъанбыз, дженгилирек юйге келселе излейбиз. Дружба элде «Радуга» атлы сабий садда да бизни гуманитар болушлукъла сакълай элле. Сабийле къазауатда джашларыбызгъа, аланы байрамларына 23 февральгъа письмола джазыб, суратла салыб ашырадыла. Урушха къатышханла джуртларында сабийле да аланы юсюнден сагъыш этгенлерин эсге ала, джюреклери джылыудан толады. Къыйын заманлада уллу болушлукъ береди ол. Не ишлейсиз? Къазауатда солдатлагъа письмо джазабыз. «Радуга» сабий садда СВО-дагъылагъа болушлукъну биринчи кере этмейдиле. Талай кере джибергендиле. Садны заведующийи Ёзденланы Люба да, аны коллективи да ангылайдыла джашларыбызгъа ала этген иш амалсыз керек болгъанын. Сабийле да, атала, анала да, барыбыз да къошулуб, ишчиле да, барыбыз да биригиб, джыл сайын ма бу акцияны этебиз. Аллах айтса, къууандырырбыз, ала да, алларына къарайбыз. Аллах айтса, къууанч бла юйлерине джыйылырла, хорлам бла. Сабий садда джыйылгъан затланы машиналагъа джюклеб ашырдыла. Иги ишни этген ким да болсун, игилик табар. Мы ждём вас с победой! Джанкёзланы Медина, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Къобан район. Барыбыз да билгенден, бёлек адам болуб, Украинада урушлагъа башланнганлы анда джердешлерибизге болушлукъ этиб тургъан къызларыбыз, джашларыбыз болгъанын. Аланы джюрюшлерине, атына да «Зов Родины» деб атагъандыла. СВО-гъа республиканы кёб джеринде школлада, сабий садлада, предприятиелада болушлукъ этедиле. Ма бу ёткюр къызла бла джашла къыйын ишни боюнларына алыб, бет джарыкъла баджарадыла. Джыйылгъан бла къалмайын, машинала табыб, джыйылгъан затланы керекли джерлерине кеслери табдырыб, анда бизни джашларыбыз къаллай болумда тургъанларыны юсюнден да хапар билиб, амалсыз алагъа не кереклисин билиб келедиле. Анга кёре керек затны алай джыядыла. Заманны излемине кёре, джылы, сууукъ болгъанына къарай, алай къымылдайдыла. Суу болмагъан джерде къыйын болгъанын эсге алыб, амалла къурайдыла, эмда аны кибик керек затны, ашарыкъ болсун, кийим болсун, заманында табдырыргъа кюрешедиле. Бу кюнледе да талай зат джыйгъандыла, эр кишилерибизни байрамларына атаб, хар бир джашха энчи посылка да хазырлагъандыла. Аланы байрам кюннге джетдирирча амалла къурагъандыла. Ма кёб турмай байрам кюн биз джете турады да, джашларыбызны эм сыйлы байрамлары олду да, 23 февральгъа ма быллай посылкала, алайда къарасагъыз, кёрлюксюз, хазырлаб, хар бир солдатыбызгъа кесини къолуна энчи посылка ашырлыкъбыз. Ма, къарагъыз бери, не затчыкъла салабыз биз солдатларыбызгъа. Сабийледен эм биринчи письмочукълары. Бек ашыгъыб джазадыла. Андан сора армейский сухой душ деб, муну кесибиз этебиз биз. Суу болмагъан джерде бир да иги затды бу. Андан сора къол къабчыкълары, буланы да тилеген этелле. Къыймабыз, халяльный, носкиле, ма быллай шампунюбуз, затыбыз и конфетибиз, къалачыбыз, консерваларыбыз, дагъыда ма мында кесибиз неме этиб, шоколад плиткабыз. Артында да джазыулары солдатларыбызгъа. Хар бир джашха кесине ма быллай бир посылкачыкъ. Муну башы бла да иерикбиз, но именно ма быллай бирчик хар джашха. «Зов Родины» джюрюшде къызла бла джашла этген джумушну багъасы джокъду. Керек кюнде ишлерин да къоюб, ёрге туруб, аскерчилерибизге уллу болушлукъ этгенлеге бир уллу игилик Аллахдан келсин. Джанкёзланы Медина, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Къобан район. Республиканы ичинде бютеу школланы окъуучуларыны арасында Ата джуртну къоруулаучуну кюнюне аталыб айлыкъ барады. Анда сабийле аскерчиликни, патриотлукъну, джигитликни дерслеринде тюрлю-тюрлю конкурслагъа къошулуб, спорт эришиулени бардырадыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Къарачай шахарны ма аягъында орналгъан школунда бюгюнлюкде школланы арасында баргъан аскерчиликни, патриотлукъну айлыгъында талай тюрлю иш этиледи. Бери джигитлени дерсине къараргъа Къарачай шахарны къазауатны да, урушну да ветеранларыны советини тамадалары, устазла, атала, анала да келген элле. Бюгюн сабийле халкъыбызны белгили уланы, Россияны джигити, лётчик джаш Боташланы Хусейнни джашы Къанаматны партасын школгъа саладыла. Джигитликни дерсин сабийле Ата джуртубузну байрагъын залгъа келтире, къралыбызны гимнин согъулады. Боташланы Къанамат гитчелигинде школгъа баргъан заманындан башлаб кёкде учхан илячинлеге кёзю къараб тургъанды. алача учаргъа излегенди. Тёбен Тебердде школну бошагъандан сора Эйск шахарда лётчикле хазырлагъан аскер училищеге барып, аны айырмагъа бошайды. Андан сора къыралыбызны кёп джерлеринде къуллукъ этеди. Украинада нацист аскерле бла уруш башланнганында уа кеси ыразылыгъы бла аманлыкъчылагъа къаршы турады. Сермешиуледе кёп кере джигитлик этеди. Арт кёзюуде къуршаугъа тюшген аскерчилени къутхара, къаты урушха кирип джан береди. Джигитлик унутулмайды. Ол ёмюрледен ёмюрлеге атлай, джаш адамланы джюреклеринде джашайды. Джыйылыуда Ата джуртну сакълауда къуллукъларын тындырып къайтхан офицерле, Къарачай шахарны ветеранларыны советини тамадасы Алийланы Ракай, дагъыда башхала сёлешдиле. Честь для него была дороже жизни. Он знал, что мог погибнуть. Но пошёл на этот подвиг, спасая людей, спасая друзей. Ветеранланы арасында Афганистанда аскер къуллугъун толусу бла толтуруп, миллетине, къыралына да, этген антына да керти болуп, ызына къайтып келген джаш Борлакъланы Сейфулланы джашы Исрапил да джаш адамлагъа ата джуртларын сюерге, патриотлукъгъа юйретирге кереклисин айтды. Халкъыбызны джигит уланы Боташланы Къанаматны джаш тёлюге партасын ачып, былайда олтургъан сабийле аны атын, сыйын тюшюрмей, иги окъургъа, миллетини атын иги бла айтдырыргъа тырмашыргъа кереклидиле. Аталаны джигитликлерини сыйларын тюшюрмезге керекди. Ала бюгюннгю джашау ючюн къанларын, джанларын аямай бергендиле. Ахырында лётчик джаш Боташланы Къанаматны партасыны суратына гокка хансланы салдыла. Сабийле джигитлени юсюнден назмула окъудула, джырладыла. Келген къонакълагъа аскерчиликни музейини юсюнден хапар айтдыла, экспонатланы кёргюздюле. Чотчаланы Ахмат, Къаракетлени Мадина, Арыхелени Михах, «Джангылыкъла». Муну бла джангылыкъланы бошайбыз, сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къышхы чиллени ахыр кюнлерине кёп къалмагъанын джылы бла сууукъ кюнлени ауушханлары белгили этеди. Кюндюз республиканы кёгюн булут басып, джылыуну толу джибермейди. Орта тергеу бла 4-5 градусха дери джетеди. Кечеле сууукъдула, 1-2 градус боладыла. Тау районлада кюндюз 3-4 градус джылыу сакъланады, кечеге ала 6-7 градусха дери тёбен тюшедиле. Черкес шахар бла аны тёгерегинде элледе кюнню булут джабса да, 5-6 градусха дери хауа джылынады. Кечеле 2-3 градусха дери тюшюп, сууукъгъа бурула барадыла. Быллай хауа болум ыйыкъны ахырына дери бузулмайын турлукъду. Аны себепли эртден ингир джолла тайгъакъ болуп, джюрюген къоркъуулуду. МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырады.